Hwna'n rhoi'r peli fan hyn. Oh, what a shot. Ymdrechu da fan eich o. Ni angen mynd boys. Tia mo, nice. Come on, boys, come on. What's happening? Whoa! How do you do the bell? What is happening, siw ma beth A croeso nôl I sianel PopT gyda fi Jacob. A fi Jed. A boys, fel chi'n gwybod, mae cwpan y byd rygbi 2023 wedi dechrau allan yn Ffrainc yn clas! Ac I ddathlu llwyddiant Cymru yn cwpan y byd, ni yma yn Parc Abernant, gachrau I glynydd ar FC, yes! I cael cwpl o heriau rygbi. Well, just un her. Heddi, rydyn ni'n neud un challenge mawr. Right, beth yw'r un challenge mawr yma de? Ti'n barod yn Ydw. Yr multi-ball dropkick challenge. Be ti'n meddwl? Jed, be ti'n meddwl? Jed? A ni'n gwybod beth sy'n digwydd i'r collwr yn dynnu, Jed? Na. Wel, pa'n o jobs! Oh, na! So, Jacob, fi dal yn meddwl, mae rhywbeth y goll. Beth arall allai fod ar goll? Helo a chroeso nôl I Parc Abernant, gatre I glynydd ar FC. Heddi mae Jed a Jacob yn herio'n gilydd. Unwaith to mewn her drop goal multi-ball challenge. Gyda. Felly, mae'r gic gyntaf yn mynd I bod o 10 metr allan. Ond mae'n edrych! Fe angen nhw pigo cerdyn I pigo papur, bydden nhw'n defnyddio. Graga. Boys! Right, amser am y cic gyntaf, 10 metr. 10. Jacob, ti sydd yn dewis gyntaf, dyma'r cardau, pa bêl, ni am defnyddio. Yn syth lawr y canol. O, Cadi. A beth sydd gyda fi? Pêl rygbi bach. Oh! Mae'n da. Un bach. Fi'n hapus gyda Hapus am yr un gyntaf yna. Fi'n nerfus achos mae fi'n eitha hawdd. Oh, hilarious. Scuff enfawr. Oedd e'n fwy galed I actually miso'r pistyn. Tro fi boys. Here we go. Bounce o'r pêl. Oh, bron. Not the best connection, ond mae fe drosodd. Damo fe. Gael. Ni'n symud ymlaen I cic 20 metr. A mae Jed yn ennill 1 I dim. Nice. A mae'n tro Jed nawr I pigo cardyn. Fi'n mynd nawr I... Yma. Pêl rygbi! Oh, Standard. So, hwna'n rhoi'r peli fan hyn. Bach o'n construction, boys. Syth lawr y canol. Gas! Lawr y canol, boys. 30 metr nawr. Jacob, ti'n pigo tro yma. Tro rhwng, please. Sorry, pigo. Dim y canol. Tennis ball. Un spwng. Lush. Jacob Oakley. Nice. Nerfau'n cic o mewn. Oedd yna warthus. Felly, mae Jed a Jacob wedi gwneud 3 cic yn barod o 10 metr, 20 metr a 30 metr. Pwy sy'n ennill, John? Mae gallu gweld dim byd o'r hael yma. Sdim clem da fi, John. Nawr ni ar 40 metr. 2 ar ôl. Jed, tro ti pigo. Hurry yma! Right, okay. Okay. Basket! Right, so ti yn gyntaf. Ddim yn ffôl. Pwysau? Ie. Oh, what a shot. Ymdrechu da fan eich o tig. Llinell hanner ffordd. Llinell hanner ffordd. 50 metr, boys. Os mae Jed yn cael hwn, mae Jed yn ennill. Ond os ydw i'n cael a dyw Jed ddim, mae fe'n gyfana. So, troi rownd, shuffle. Which one back? Mae'n gallu fod. Oh, yes! Pêl rygbi! Mae'n rhoi siawns I ti. Ond gan bod fi'n ennill, byddai'n mynd gyntaf. Oh. Mae gen i'r, y direction ysdi? Ie. Pop off, dwi'n meddwl. Chief! Oh, no way! Ni angen mynd, boys. Cicio mo, nice! Boys! Waw! Oedd hwnna'n agos. Nath Jacob methu'r cic olaf y tua. Hwnna! Oedd e ddim di mynd drosodd, ond oedd hi'n agos iawn. Fi dy 2 pwynt, ti dy 1, fi di ennill!
Jam on! Ond y peth sy'n gwneud fi fwy o hapus na dim byd arall i beth sydd i fod yn Try in a pub. Watch out. 1, 2, 3, 4. Diolch yn fawr i chi gyd am wylio. Os wnaethoch chi joio'r fideo yma, cofiwch i danysgrifio i sianel PopT. Rho thumbs up ar y fideo yma swylwch yn dda. A gwasgu ar y gloch notifications. Bing bong, ding dong. Gwneud chi yn y fideo nesaf. Ta-ra ni, Ta-da! ta-da! Yes!